sebetulnya kita banyak terhindar dari puting beliung itu karena pohon itu. Kita perantingan ini sambil kita mengatur lalin agar tidak bahaya, agar tidak istilahnya mengenai warga atau mengenai. Kita sudah lakukan itu terus menerus malah sebelum musim hujan gitu. Cuman kan kita tidak ada yang tahu kan Tuhan mau berkehendak apa gitu kan, kita tidak bisa tahu apa yang akan terjadi kan. Tapi kalau kita usaha itu kita terus, bahkan tidak musim hujan pun terus ranting gitu ya. Jadi itu kita lakukan itu. Artinya giliran ya Bu ya, harus iya ya, memang jumlahnya menunggu. pohon kan banyak gitu. Jadi sekali lagi kenapa pohon itu fungsinya bukan hanya untuk indah, untuk aku justru nggak pernah ngomong indah, tapi itu untuk bahkan sebetulnya kita banyak terhindar dari puting beliung karena kita ada pohon. Dia puting beliung itu kan cari tempat yang kosong untuk dia groundnya itu turun ke tanah itu. Nah kita kalau ada pohon dia kan nggak bisa turun gitu ya. Tapi ya kadang risikonya kemudian ada putingnya nggak turun ke rumah, nggak kena rumah, tapi kemudian pohonnya ada kena itu gitu. Resikonya seperti itu. Ada rencana penambahan jumlah petugas di lapangan barangkali? Petugasnya banyak sekali sudah. Kalau terlalu banyak kan kita juga nggak kuat bayar. Berapa pohon yang dilaporkan? Yang dilaporkan sebetulnya sudah dari dulu banyak, cuman karena berganti-ganti lurah, akhirnya ini kemarin yang saya laporkan 2 pohon ini langsung dikerjakan. Tapi yang di sana ada bukan yang tinggi di depan Coto Makassar itu sudah lama saya bilang. Dilaporkan karena pohonnya besar atau gimana? Ya, karena pohonnya sudah tua untuk kan sekarang musimnya puting beliung takutnya. Ini nampak petugas DKRTH yang akan memotong ranting yang posisinya ada di atas, terhalang oleh instalasi kabel. Jadi mereka mencari sela-sela tempat untuk menuju ke ranting yang akan dipotong.